siab hnub no los yog hmo no kuv kuj npaj tau ob zaj neej neeg los yog sab sij huam ntawm no coj tuaj tham sib txuas ua ke rau peb sawv daws tau mloog. Yog tias kuv yuav muab tham nyias tham nyias ces nws yog ob zaj sab sij huam los yog neej neeg luv luv thiab xwb, ces yuav tsis txaus rau peb mloog. Ces yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab sib txuas tham kom tau ib zaj ntev loo rau peb sawv daws tau mloog. Mas zaj neej neeg los yog sab sij huam ntawm no mas kuj yog raug rau kuv ib tug tij laug uas yog txiv hlob yug kiag thiab xwb os, uas yog nyob rau sab Loom Phaj Npas hauv lub zos Tsua Liab, thiab lub zos no los zaum no kuj tsis muaj neeg nyob lawm. Tij Hmoob hauv lub zos no los kuj tau tsiv los nyob rau chaw qis nram no tas lawm thiab, ces lub zos pem ces tseg cia ua lub qub zog lawm xwb, tsis muaj neeg nyob lawm. Ces tom qab tom no los lawv kuj rov qab mus ua teb, ces lawv mus muab lub niag qub zog ntawd ua teb tas lawm. Ces zaum no ces yeej yog hav qub teb lawm xwb, tab sis yeej yog ib lub qub zog thaum tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv ib txwm nyob los mus. Ces nyob rau xyoo ntawd peb thiaj tsiv los mus raws ib co kwv tij nyob rau lub zos no, vim rau qhov peb lub zos ces tsis muaj teb ua mov noj lawm, ces peb thiaj li yuav tau khiav los raws cov kwv tij uas nyob rau lub zos no los ua mov noj. Ces nyob rau xyoo ntawd peb nyuam qhuav los xwb ces ub tsis muaj teb ua mov noj. Hmoob nyuam qhuav los tshiab tshiab xwb ces tsis muaj teb ua mov noj ces peb thiaj li mus thov peb tug tij laug uas yog cov kwv tij uas lawv ib txwm nyob rau hauv lub zos no los ntev lawm, ces lawv ho muaj teb ua mov noj thiab. Ces peb thiaj li mus thov peb ib tug tij laug ntawd, ces lawv ho tshuav ib daim teb nyob rau tom qab tsuas uas tsis tau muaj neeg ua thiab. Ces peb thiaj li lam mus muab lawv daim niag teb tom qab tsuas tod khee luaj uas yog yuav ua ib qho nplej caug thiaj li tau mov noj no los mas. Thiab daim teb tod los txawm nyob ntxeev ib lub nyuag roob mus ntawd tav tav ces mam li mus rau tom teb qab tsuas uas yog lub qab tsuas liab lawv hais ntawd lawm. Yog koj mus kev taw rau tom zos tom no tuaj mus rau tom daim teb tod ces yeej mus li 40 tawm nas this tej no mam li mus txog tom daim teb tod. Thaum cov nplej twb loj loj los twb qaib txij hauv caug tej no tag lawm ces lub caij ntawd ces yog lub caij uas ntuj los los nag thiab ho pov huab heev thiab na, lub caij ntawd na. Ces nyob rau lub caij ntawd los kuj yog lub caij uas de cov niag uas peb cov me nyuam Hmoob uas pheej mus nyiam nyiam mus de tej niag txiv qhaus, cov niag txiv qhaus nyob tom hav zoov tod na, uas koj mus yos nws pheej txi ua tej niag ntwg tej niag ntwg rau hauv av uas ces koj mus de los ces koj coj los ziab kom qhuav qhuav ces koj mam li coj los muam. Thaum ntawd ces ntuj los los nag ces tsis paub mus lob dab tsi los ua nyiaj ces lawv xij mus yos cov niag txiv qhaus ntawd uas yog coj los muag seb puas tau me ntsis nyiaj coj los siv no los mas. Ces txawm muaj ib nyuag tag kis ces kuv txawm yuav sawv ntxov ntxov mus pem teb. Koj mus txog pem teb ces yav li 7 moos tawm tej no xwb ces koj thiaj li mus ua tau teb thiab thiaj li ua tau teb ntev. Hais tias koj mus txog pem teb li 8 moos tej no ces tshav tshav kub ces koj ua teb tsis tau ntev lawm thiab ces twb tav su lawm. Ces tag kis ntawd kuv txawm cuab tib ntxo yuav maj mus pem teb no los mas. Ces tag kis ntawd kuv txawm cuab ntxov ntxov mus ces yeej tej niag huab raws hav pw hav tej no yeej tseem dawb vog ho yeej los nag tshauv tshia li os. Ho lub ntuj ces yeej hais tias tsis tshav li no los mas, vim rau qhov lub caij ntawd yog lub caij ntuj nag ces lub ntuj ces yeej pos huab zig niab tsheej hnub xwb yeej tsis ka li. Yuav ka ces yav li 12 moos tav su rau 1 moos 2 moos tej no ces yog hnub yuav tuaj ces mam li pom hnub ib nyuag pliag ntawd ces rov qab pos huab zig niab ces rov qab ntxoov ntuj li lawm. Ces tag kis ntawd kuv txawm mus ib leeg ua ntej cuab ntxov ntxov mus rau pem teb ces ntxeev mus ntxeev hlo lub roob ntawd sab nraud txog ntua qhov tav tav mus uas yuav mus rau tom daim teb ntawd ces mus txog tod ces txawm muaj ib nyuag koog hav zoov laus uas xyaw cov niag muaj muaj cov niag uas qhaus uas lawv xij mus yos yos ntawd thiab. Ces kuv txawm mus ntawd rau nram hav ces pos pos huab thiab ces mus txog ntua nram hav saib kiag ntawm qab ke na ub, kuv txawm pom ib niag me nyuam ntxhais ua nyuj nyem nyuj nyem ntawm qab ke, tsis paub tias xyov ua tsi li. Ces kuv txawm xav tias ntshe yog lawv cov me nyuam ntxhais lawv tuaj mus yos cov niag txiv qhaus ntawd xwb no los mas. Ces hais li tus tij laug ntawd hais ces nws yeej tsis nco qab ntshai li thiab, nws yeej tsis nco qab xav txog dab tsi li thiab no. Nws tsuas xav ntshe yog me nyuam Hmoob hauv zos hauv lawv tuaj mus yos hav qhaus ntxov ntxov no xwb. Ces nws txawm sim hu ob peb suab, Me nyuam ntxhais, koj tuaj ua dab tsi ntawm koj? Ces tsis teb li, ua nyuj nyem xwb, ua lub niag suab nyoos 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 mloog tsis tau ib los li thiab no nws hais na. Ces nws rov qab noog ob peb suab hais tias, Me nyuam ntxhais, koj tuaj ua dab tsi ntawm koj? Los yeej tsis teb li no, niag ntawd nws yeej ua nws nyuj nyem xwb ces kuv tsis tig kiag tuaj saib seb yog leej twg li thiab no no, niag me nyuam ntxhais ntawd. Ces kuv thiaj xav zoj, ntxov tag npaum no ntshe nim no tsis lam yog me nyuam ntxhais ub. Ib leeg me npaum no xwb nws yeej tsis tau luag tuaj yos hav qhaus ib leeg puag pem tej hav zoov pem no deb zos luaj no thiab a. Ces tam sim ntawd ces kuv hnov kuv ib ce cov yaum pes daws ho xob pob qa kaw zom zaws ces nim no tsis lam yog tib neeg ub no ces tsis paub tias tam sim ntawd ces kuv ces lem loo tig loo rov qab tso ceev tsis ceev cuam ya los pog nram zos nram no dhia yuav xwb na. Ces dhia los txog puag nram ntug zos nram no ces kuv niam thiab kuv txiv thiab cov niag kwv yau lawv mam li tuaj txog, nyuam qhuav tuaj txog ntawm ntug zos ces ua cas koj dhia tib tug niag txog siav qhi los txog ntawm ko na. Ces kuv thiaj li, ub, tag kis no kuv sawv ntxov ntxov mus ua ntej yuav mus hov liag thiab hov hlau rau peb ua teb tsam tshav kub kub na has. Kuv mus txog pem taug kev pem, kuv mus ntsib niag poj ntxoog pem os, es kuv tsis tau luag kuv thiaj li rov qab khiav los nram zos nram no na has. Ces kuv niam lawv thiaj tias, Ub, yog koj mus ntsib poj ntxoog pem kev ko ces kav liam, hnub no peb tsis mus lawm tso ua, tuaj mus hu koj plig pem kev tso tsam koj ho poob plig lawm thiab. Ces hnub ntawd peb txawm tsis mus ua teb ces peb rov qab los nram tsev nram no lawm. Ces kuv niam lawv thiaj li nrhiav tau ob tug nyuag qaib thiab ib lub nyuag qe ces thiaj li pais hu kuv plig rau puag pem kev uas kuv pom niag poj ntxoog ntawd. Ces kuv kuj noj qab nyob zoo kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuj tsis muaj npau suav phem dab tsi thiab. Ces twb dhau los tom qab no uas yog tib lub caij ntuj ntawd thiab xwb, twb nrhiav tau av nram zos loj uas yog nram Nplog nram no ces peb twb los nyob nram Nplog nram no lawm. Ces pem lub zos pem ces tsuag tej chaw rau peb mus ua liaj ua teb khwv noj khwv haus rov qab los nram zos nram no xwb. Ho nram zos nram no los peb kuj muaj ib tug nyuag tij laug kwv tij uas yog kem pog kem yawg lawm thiab. Ces tau ib ntus ntawd peb niam tij ntawd kuj mob mob tsis paub tias mob dab tsi li no, tib tug yuag yuag xwb ces ua neeb ua yaig kho kawg kev los yeej hais tias pab tsis tau li no los mas. Ces txog thaum kawg los nws kuj tau tso peb tij laug lawv cov niam txiv tub tseg lawm thiab. Ces thaum lawv muab ua dab ua qhua ntawd los peb kuj mus pab lawv ua hauj lwm thiab. Ces txog hnub uas lawv yuav coj tus niam tij los yog tus neeg ntawd coj tuaj mus tshwm tshav ces nram peb qab tsev los txawm yog lawv ib qho av ces lawv hnub ntawd lawv txawm tuaj mus luaj uas yog yuav coj tus neeg ntawd coj tuaj mus tshwm tshav rau nram peb qab tsib taug no los mas. Ces lawv txawm nqa riam nqa txuas tuaj mus luaj luaj rau qhov niag chaw rau lawv tshwm tshav lawv tus neeg tau ces tag kis ntawd ces lawv txawm coj lawv tus neeg tuaj mus tshwm tshav rau nram peb qab tsib taug nrad ces koj nyob pem tsev pem no ntsia ces yeej tsis deb li, kaum tawm daj ze ze ntawd xwb ntag. Ces hnub ntawd los lawv kuj muab tus neeg ntawd tshwm tshav thiab coj mus zais tag lawm. Ces hmo ntawd peb pw los kuj ntsiag to kuj tsis hnov dab tsi thiab tab sis mas tsaus ntuj ces aub mas tom cuag tsi ho yeej tsis tau luag tawm mus tso zis li na. Ces twb dhau los tau li plaub tsib hmo tom qab tom no lawm, ces pem peb qaum tsev los ho ua ib lub nyuag tsag av siab tsawv no pem thiab. Ces saum peb qaum tsev kuj muaj ib yim kwv tij Hmoob Thoj, muaj ob tug ntxhais tiav tiav hluas nkauj lawm. Ces txawm muaj ib tug nyuag Hmoob tuaj tham tham tus nyuag ntxhais hlob ces nkawd txawm nyob ua ke sab nraum zoov sib tham ces twb yog yav li 10 moos rau 11 moos uas neeg hauv zos hauv ces lawv yeej pw ntsiag tag li os. Ces ua cas nkawd nyob nyob ces tus hluas nraug txawm pom ib tug niag dub nyo nce nram peb uas nce nram qhov niag lawv coj tus niag niam tij nrad tuaj tshwm tshav rau nrad, nce nrad los tab sis tus hluas nraug tsis paub na. Tus hluas nraug tsis paub hais tias peb tus niam tij tuag lawv coj tuaj tshwm tshav rau nrad. Ces pom nce nrad los ces rov ces tsis paub tias tib tug dub nyo ho plim pliaj ntuv xwb, tsis pom lub ntsej muag li no los mas. Ces hmo ntawd yeej qaim qaim hli tsawv thiab ces koj ntsia pom ces yeej paub tias yog neeg li ntag. Tab sis nkawd ho nyob ib nyuag deb zog tom no thiab, ho ntis zog tom no lawm ces ntshe niag ntawd tsis pom nkawd no na. Ces niag ntawd txawm los tib tug niag plim pliaj ntuv taug taug kev mus rau pem peb niag tij laug lawv tsev lawm no ntag lauj. Ces niag hluas nraug txawm pom li ntawd tab sis niag hluas nraug xav ntshe yog hluas nkauj xwb no los mas. Ces niag hluas nraug tsis nco qab ntshai thiab, tsis nco qab hais xav hais tias yuav yog dab thiab no los mas. Ces niag hluas nraug thiaj, Es hauv nej zos no es tseem tshuav tej tug hluas nkauj tsis tau pw tuaj mus laij lig lig li ntawd thiab los no ces niag hluas nkauj txawm, Ub, hauv peb zos no ces nram no yeej tsis muaj hluas nkauj li lawm, tsuas muaj wb ob viv ncaus nram no xwb. Ho lawv yim hauv qab hauv los lawv kuj tsis muaj ntxhais thiab. Es ua cas koj hais li ko? Ces niag hluas nraug txawm, Pas tab no kuv twb pom ib tug hluas nkauj nce nram lawv lub tsev nrad los rau pem ne. Hluas nkauj ntawd thiaj, Ub, hauv peb zos no mas muaj hluas nkauj thiab yav pem tab sis mas lawv mus pw teb tas lawm. Ntshe koj pom lawv tus poj niam uas tuag ob hnub ib rov qab los xwb pob no ntag lauj. Tam sim ntawd ces hnov tuaj ib nthwv cua mas tsw lwj tsis tsw lwj li ces ob niag plaub hau xob zom zaws ib ce, tawm pob qav kaws zom zaws ntag. Ub, cas tsis tau luag. Tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug ces sib tw dhia los mus rau hauv hluas nkauj lawv tsev ces tus hluas nraug ces yeej tsis tau luag mus tsev li thiab, yuav nrog tus hluas nkauj pw li lawm ntag no na. Ces tus hluas nkauj los yeej tsis kam li ces, ces nkawd txawm sib txhob sib yig ib pliag ces tus hluas nraug thiaj li ua siab tawm los caij nws lub mos tau mas tso ceev tsis ceev los mus. Tus hluas nkauj los kuj rov qab los pw lawm thiab. Ces tag kis ntawd ces tus hluas nkauj mam li coj mus tham qhia uas lawv cov Hmoob uas nyob rau hauv lub zos hauv ces lawv mas tham ntshoo nrooj hauv lub zos hauv xwb, hauv lub zos hauv ces yeej paub tag li na. Tsis peb tus tij laug lawv los lawv kuj nyob lawv, lawv kuj pw lawv tsis hnov dab tsi nrov li thiab no. Tej yam tshwm sim li no los lawv kuj xav hais tias ntshe yog tus neeg nyiam mus lawm es ntshe nco nco cov me nyuam es rov qab los saib cov me nyuam thiab xwb los mas. Ces zaj no los kuj yog ib zaj luv luv thiab xwb es kuv tsuas muab tham los xaus li no thiab xwb. Yog leej twg ho nyiam tej dab neeg txaus txaus ntshai li no los kuj pab kuv subscribe kuv tshooj channel no thiab kuv thiaj li muaj siab mus tshawb lawv tej dab neeg txaus txaus ntshai uas yog dab poj ntxoog li no coj los rau peb tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke.